Shmai a croeso i bennod arall o Meindia dy Fusnes efo fi Deio Jones. A fi, Heledd Owen. Heddiw, da ni'n cael fraint o gael cwmni Heledd Owen. Felly, diolch am ymuno fo ni. Diolch am gael i. Ac, da ni'n ail ddechrau achos nes i anghofio bwysau'r record. Classic. Yeah, honesty is the best policy then. Felly, ti'n darlunydd. Fel da ni newydd ysgu'n barod achos dwi'n meddwl ofyn i chdi. Ond, pa fath o bethau wyt ti'n greu? So dwi'n darlunydd sef illustrator a dwi'n gweithio fy hun llawn amser rwan. Dwi'n designio lot o gynnyrch fy hun ac yn gwerthu nhw ar-lein. So dwi wedi bod yn gwerthu dwetsi a dwi'n gweithio ar wefan newydd rwan. Ond pethau, sa chdi'n gallu dweud feminine, calligraphy neis, botanical, pethau fatha notepads, t-shirts, calendars, fath yna beth. Gwych, ac be di dy gefndir di o ran sut oedd y gwmni i ddechrau? Wel, nes i astudio yn y brifysgol yn Garedin, yn Edinburgh. Wedyn, illustration nes i wneud yn fyna, ond o'n i ar ôl graddio ni dal yn siŵr os dyna ni actually eisiau wneud. So, rhyw flwyddyn yn ôl, ar ôl fatha lot o odd jobs, o'n i'n meddwl, come on man, so ni'n dyfarus, so ni'n mynd trio. Mae'n des blwyddyn dwi'n mynd. Dwi bron y gorffan y mlwyddyn gyntaf. Fully self-employed mis Gorffennaf dwytha. Llan gorchedrych, ydy? Ie. Mae'n briliant, ydy. Da ni'n gweld bod dim yn lliwgar o fama. So, be sy'n ysbrydoli chdi i wneud y pethau positif yma? Wel, dwi wedi bod yn ei lot fo meddwl, elusen iechyd meddwl. Blwyddyn yn ôl, o'n i ddechrau prosiect i ryddhau dyfyniad positif bob dy llun. Wedyn, oedd y matab hwnna'n amazing, cos mi Sionawr oedden ni'n cychwyn, ond oedden ni'n gwybod sy'n flwyddyn sa'n troi allan i fod. So, oedd y timing yn bonkers yn diwedd. Felly, o'n i'n gweithio fy nhw, oedden ni'n rhoi rhestr o dyfyniadau. Y rhan fwyaf yn nhw'n positif, mae'r un yn nhw fatha, mae'n oce grio pethau fel e. Pethau fatha, sa chdi'n mynd deith o dy hun, ond os ti'n gweld o, ti fatha, oce. Mae gen i fi fatha faves fi. A mae'n eri arall fatha, mae nhw'n specific i bobl, so dyn nhw gyd ddim yn berthnasol i bob. Mae blwyddyn di bod 52 llun nhw'n ar gael yn ddian. So, be ydy dy faves chdi? Ydyn nhw'n fama ta? Wel, mae faves fi, cos dwi'n licio cael dyfyniadau o flaen fi, so waith sy'n anghofio nhw. So, chi'n gweld ar wal yn fyna gyda fi rei, bach yn cringy. Ond mae un ti'n neud y well na ti'n meddwl. Mae cynnydd araf dal yn gynnydd, bethau fel e. Beth sgynna i fyna? You are enough just as you are today. So cringe, ond weithiau ti'n stangen o, mae'n helpu yndi. Hwn yn ffeif arall. Today is the day. Today is the tomorrow you were so worried about yesterday. Dyna chi ddeud, ynddi. Briliant. Mae nhw teip o prints dwi'n cael ar lluniau ar darlunio yma. Swn i'n cael gael o thymio drwy ffrynt fi, cyfiad o tŷ. Ti'n pan ti'n cael bora gwael a ti'n just yn rhithro yn tŷ. Ti'n just yn gweld o bas o na, mae ddim yn boost bach. Boost yn union. Dyna'n union i fel. Ond mae steil fi yn eitha pendant, dwi'n meddwl, mae'n modern, mae'n apelio at lot o bobl. So, mae hynna'n combinio efo'r positivity. Mae'n dal llygach di fwy. Gwych. Wyt ti wedi gwneud fel... So, wyt ti'n gwneud unrhyw fath o collaborations o felly? Os yna pobl wedi dod ato chdi gofyn, dwi'n hoffi dy gwaith, wyt ti up am collaboration am hynny? Dwi wedi gwneud am ball un fatha mwy designy, llai product, ond fatha nes i wneud yn fy Claire Mabbit chydig yn ôl. Lle ni'n pigo un o lluniau hi i'n wneud yn steil fi, ac o hi'n wneud rhywun fath o fi. Smart. So, really cool, fatha nes i pigo tu gwydyr oedd hi di illustratio, a ti'n gweld sut mae takes ni mor wahanol. Ond dwi'n gweithio project dwi'n i wneud fatha keyrings, so
hogia'n pethau bychan ar Instagram. O, ie. Mae hi'n gweithio lot fo clais, so dwi wedi cael stamp yn calligraphy fi. A mae hi am iwsio fo i wneud efo'r clais. So, Mae hynna'n briliant. Cool, da. a busnes bach di hi hefyd. So. Dych chi gyd yn helpu'ch gilydd allan, felly dych chi gyd y busnesau bach, ynddo? Yn y cymuned mewn ffordd. Ie. Mae'n masif sti ar Instagram. Mae lot o busnes fi'n dod drwy Instagram. A dwi'n gwybod pob yn mwydr a lot amdano fo, ond mae'n wir. Dwi'n cael lot o sales o bethau dwi'n postio. So, a mae busnesau arall yn deud, da iawn, llygwchiadau, so ddim drwg deimlad yn am byd. Oedden ni'n sbio dod ar mae'na grŵp Facebook does busnesau bach Cymraeg. A mae jyst ti'n gweld pobl yn, so neb yn gwerthu, ond mae pobl yn deud be maen nhw'n neud, a ti'n gweld y gefnogaeth o'r gymuned yna. Mae'n siŵr bod hwnna'n sbardino rhywun i wneud mwy. Cos yn enwedig, os ti'n one-man band, mae pobl yn dilyn fi hefyd, achos pwy dwi sydd yn weird, ond mae weird i mewn dan efo. Ond dwi'n embracio hynna ar y funud, dwi'n trio siarad mwy am bethau day-to-day, ddim just push products drwy'r amser. Ond efo hynna ti'n cael mwy o conversations a balli weid. So dangos fel behind the scenes a balli ti'n neud dwan? Orydd mae pobl yn cael dod i adnabod chdi bach well, mae'n siŵr yn dweud. A hefyd, just pethau personol, cys dyna pam mae pobl yn pigo chdi dros gwmni mawr, chos bod nhw eisiau Amazon peidio cael pres nhw, So, ti'n meddwl amdan fatha pobl sydd ddim rhaid dim personoliaeth tu ôl i brand nhw, fatha. So, mae'n rhai yn dechrau cwmniodd, a dyn nhw ddim eisiau bod i gwynaf nhw'n involved o gwbl mewn ffordd. Ti'n meddwl bod dangos chydig o personoliaeth ac rhoi'n hun allan na fatha unieithu efo cwsmeriad ydy hynna'n cyfrannu at dy lwyddiant ydy? Mae bendant di helpu fi yndi, ond dwi'n meddwl mae'n dibynnu ar y busnes. Mae'n fi, obviously, mae cynnyrch fi reit bersonol hefyd. A'r ochr iechyd meddwl, dwi siarad lot am hynna. Ond, mae nhw'n deud os ti ofyn ffilmio dy hun, neu fatha, mae'n mynd i ddal chdi nôl, os ti di gwynab y brand, mae pobl eisiau gweld chdi. Ond os ti'n, ddim cuddio, ond os ti'n nôl i'r actual branding, yna'r brand ydy'r busnes, Dwi'n gwybod sy'n enw sens. Ydy. A fel, oeddwn ni'n edrych trwy'r Instagram neithiwr, ac gweld bod pobl, maen nhw'n agor i fyny atach chdi. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth ffantastig. Mae'n wych. Ti'n cael lot o pobl yn ei hynna, ac wyt ti'n gweld dy hyn, be nhw'n dweud, inspirio pobl eraill i siarad. Oedd neithiwr yn enghraifft really dda, actually. Oedd o'n timing da gen i chi. Nes i just rhoi post fatha yn gofyn cwestiwn sydd ydych chi i pobl yn dilyn fi. A oedd mae 5,000 yn dilyn fi, ond mae engagement yn llai na hynna, obviously. Ond nes i gael rhyw ugain o bobl yn ateb, a gael o atebio nhw mor honest, a just ddim i gyd yn positif, ond just honest, rhai yn deud maen nhw'n stryglo, ac o'n i'n just rhoi put bach fi, fatha, wel, mae'n hynna'n just carry on, drach ar ôl dy hyn. Ond mae'n lyflu, cos oedd o'n anonymous, so o'n nhw'n methu gweld pwy oedd o. Un yn deud, mae mab fi'n stryglo, sydd yn poeni fi. Ac o'n i'n deud, wel, edrych di ar ôl dy hyn, cos ydwaith ti'n methu helpu fo. Un dynas di dod off antidepressants am y tro cyntaf blynyddoedd. Ac o'n i'n deud, wel, dwi'n cymryd nhw. Bob geia i seasonal affective disorder. A mae yna gymaint o stigma, fatha, dwi'n teimlo'n bach, fatha dwi'n bod yn ddewr drwy bod yn onest amdano fo. Wyt, cant. Achos dylsa bod na ddim stigma. Ond dwi'n meddwl, rhan o hynna ydi peidio bod on, just bod yn onest, Achos mewn ffordd mae'n mynd cam ymhellach na jyst rhoi personoliaeth i'r brand, achos ti'n estyn llaw. A mae o'n cyfrannu at dorri'r stigma yna, mae'n rhywbeth sydd gobeithio chdi nith arwain y gad o'n mewn ffordd a cael mwy o bobl i... Wel, mae yna lot rwan,
Mae'n gwrando'r podcast dewr, fatha maen nhw'n trafod o. Fatha ma' 'na fwy a mwy yn neud, ond taswn i ddim, sa fo'n kind of, be 'di'r gair, fatha, sa fo'n mynd sens, bod fi'n practice what you preach, Ond Tom, hefyd mae'n dangos fatha dim just reid rhywbeth, dim just cynnyrch ydy beth ti'n werthu. Mae'n personoliaeth chdi yno fo. Wel, mae enw fi yn... Yndi. Fi ydy o, da. So mae'n beth ti'n sefyll dros yn dod iddo fo hefyd, lle fatha, dwi'n gwybod bod enw di yno fo'n to fel fatha, ti'n mwyn gwybod allan sa rhywun just yn gwneud rhywbeth mwyn gwneud pres yn sydyn, ond mae'r gymaint o feddwl yn mynd fewn iddo fo. Dwi'n meddwl bod amlwg mae'n un dangos yn dy waith di. Da ni'n gweld o'r cardio chdi bod ti'n defnyddio'r iaith Cymraeg yn bod dim dwt. Fel o'ch ti'n dweud, neithiwr, ti'n mwyn gweld llawer o fel to-do lists yn Gymraeg. Ydy hynna di agor marchnad arall ar gyfer chdi? Bendant, dwi'n meddwl, mae y ffaith bod cynnyrch fi lot yn Gymraeg, mae 100% lawr i pa mor dda dwi'n neud, dwi'n meddwl. Ddim jyst chos bod yna llai o gystadleuaeth, just bod yna ddim digon allan yna. Dwi eisiau gwneud mwy yn ddwyieithog, just fatha y symud ymlaen, ond 100%. So mae pobl yn licio cefnogi cwmni'r Cymraeg yn Yndi. A hwnna di mamiaeth fi, so mae'n neud sens i fi. A da ni'n gweld bod yna lluniau o arfordir a bod ydy... Cheeky plug chdi hwnna da. Ydy hynna'n ysbrydoli chdi fel, da ni'n gweld o'r cardio fama, mae'n tonna, felly ydy hynna'n ysbrydoli chdi mewn rhyw ffordd fyd? O, bendant. Obviously, o'n i'n byw yn Garedin am 4 mlynedd. A ges i bron, stopio siarad Cymraeg bron, just completely di tynnu o Gymru. O'n neis cael brec, o'n i isio mynd yn bell, ond wedyn o'n i bendant. Pan ddoes i adra, o'n i'n gwerthfawrogi bob dim gymaint mwy, a just cael chat bach Cymraeg. A rwan yn lockdown, dwi'n byw fy nghariad i sy'n siarad Cymraeg, a mae busnes fi lot yn Gymraeg, so weithiau dwi'n siarad Saesneg, a dwi'n ffeindio hynny'n fatha'n stryglo. Mae'n weird. Ac, siarad am bod dim yma wan yn de, faint o cynnyrch gwahanol wyt ti hefo a ydy o'n helpu day to day, fel siarad am cardia, sut ti'n cadw dy hun yn relevant trwy lockdown a bod dim fel yna hefyd, orydd ti'n siŵr ti di expandio lot ar range chdi o'r hynna, do? Do. I guess dwi'n wahanol i chi'n arfordir, cys dwi'n fwy fatha, dwi'n gwerthu rhywbeth a na'i newid y design fatha mae'n fwy kind of limited. Dwi'n gwybod dwi'n newid meddwl fi lot efo fatha, dwi'n bod o'n o'n. So mae pethau fi newid reit aml, ond cos dwi'n newefan newydd wan, dwi'n gytio pethau fatha gadael rei pethau tyn ôl. Ond mae yna'n un nhw'n fwy special os di pobl efo nhw'n barod. Dwi'n bendant sy'n gwneud mwy o bethau fatha limited edition. Cos dwi'n peintio efo gouache, wedyn editio'n ddigidol lot. So dwi eisiau gwerthu paintings original, pethau fel e. Exciting da. Yndi, mae'n exciting. Wyt ti wedi gweld lot o dwf yn ystod lockdown o ran cwmnïau newydd yn dechrau ac fatha isio rhyw fath o arweiniant gyda chdi, lle? Bendant, o dwi dal yn teimlo fatha dwi'n newydd hefyd, ond so o'n i kind of mis Ionawr o'n i'n cychwyn, so dwi'n dweud bod fi cyn lockdown. Ond mae lot gwnia bach wan yn rhyw fath o fi, really, eisiau troi hobby yn side hustle neu wbeth mwy. A dwi'n teimlo bod fi wedi dysgu gymaint mor fast bod fi efo cyngor i roed. Ond nes i y cwrs Mutiny, fatha start-up cwrs yn mis Ionawr. Dyn nhw'n Gymraeg da iawn na di. Start-up cwrs. O, allan na fi anyway. A fi na. So ges i gymaint o help ar hwnna. Yn Amsbarc oedd hwnna. A wedyn
heb hwnna fatha, cos gan fi ddim really profiad busnes, mond darlunio de, so nath hwnna rhoi gymaint o wybodaeth i fi. Just, even fatha, pethau bach, so chdi ma'n mel am fatha, gen fi cyfri busnes wan, a dwi roi wage i fi fy hun. Fatha o blaen, so ni byth di mel yna, so ni jyst di mel, wel fi bia'r pres. Ond mae gymaint gwell just cadw fo rwan, a gen ti pot busnes wedyn. Yw ti wbeth i adeiladu ar mewn ffordd oes? Am hefyd fatha, ti'n mynd gwario pres chdi gyd. Dwi'n fel yn un o'n syni, dyna pam dwi ddim yn berchen busnes. Ond, So, siarad am y dyfodol, de? Dwi'n gweld bod mŵn pig o fama, de? Wyt ti di meddwl am cael stwff chdi mewn siopa, mwy ar fel pethau fel mŵn pig a bod i'n meddwl, wyt ti di meddwl am pethau yma? Do, dwi wedi meddwl am ehangu bendant. Mae yna rhyw llai na 10 siop rownd Cymru yn stocio fi wan. Gret, Siopa Cymraeg rhan fwyaf. Dwi bendant eisiau ehangu, ond ddim massively. Dwi'n eisiau bod yn huge. Dwi sôn am gael ella rhyw 5 o staff, fatha dyna sa nice level i fi. Ond, next step i fi dwi'n meddwl ydy cynnyrch newydd a chwilio am lle mwy. Cos mae studio bach fi lyflu, ond... ond just bedroom, fatha room spa, dwi'n really. Felly sy'n ni'n licio cael rhyw fath o werws bach. Cadw fo'n tight knit. Ond bendant ehangu. A ti'n siarad am ehangu, cael mwy o pobl i fewn i helpu chdi. Be fysa'r pobl yna gorau cael? Ydyn nhw gorau bod fel yn artists fyd? Wel, dwi eisiau dweud bod gen fi staff, ond dos gen fi ddim really. O'n i'n talu chwaer fi weithiau fi cwbl dyddiau'r wsos cyn dolyg. Mae dal yn neud bach i fi rwan, ond mae lot o'n fo'n gwaith hawdd pacio unwaith ti'n gwybod sy'n mae o, so ma'n pacio orders. Ond bendant lawr lein, cael rhywun i wneud mwy'r designy stuff a editio. So ni fatha efo'r vision. So ni fatha click my fingers. Mae hynna'n arwain at sbio ni'n mynd i chdi. Wyt ti roed i bod yn ofn bod yn tyfu rhy sydyn? Di roed i dychryn chdi, ta wyt ti just fatha di bod ar ben bethau? Mae'n gwestiwn really dda, actually, cos mae pobl just isio tyfu yndi. Ond ti'n cyrraedd pwynt lle mae'n ormod o waith a ti at risg o gadael pobl lawr. So ni'n ffendio blwyddyn dwytha, fatha un diwrnod nes i gael agos i 200 ordor rhywbeth fel e. A o'n i'n meddwl, oh my gosh, fatha mon fi sydd yma wan. So o'n i'n gorau cael teulu i helpu. Ac ar y pwynt yna o'n i'n meddwl, wel, achos bob tro ti'n rhoi Instagram post fyny, mae o, cos ti isio siarad i followers chdi rwan, ond ti hefyd isio trio advertisio i bobl newydd. Ond o'n i'n malu fi fy hun, pam dwi'n rhoi post fyny wan yn advertisio product, pan dwi'n barod yn overwhelmed. So mae o'n balance, dwi'n meddwl, dwi wedi gorfod ista nôl yn bach a tynnu troed fi off y pedal yn bach. Just i gael balance gwell, achos obviously mae'n broblem gwych i gael. A diwedd y dydd, ti'n mysio gadael neb lawr nag oes. Mae'n chdi fel amdan dy hun hefyd, oes? Os ti'n overloadio dy hun i'r pwynt lle ti'n at y pwynt o meltdown, mae'n eich di, chdi di number one mewn ffordd, mae'n eich di fel yn chdi hefyd, so mae'n siŵr bod hwnna'n, mae chdi di gorfod dysgu meddwl fwy strategic wrth i'r busnes fynd fwy o fwy, ti'n beth? Ond mae gymaint yn siarad am burnout, a hefyd o fewn 2 blynedd cyntaf busnes, ti'n cael llwyth o help. A mae'n bwysig wneud o'n rhywbeth long term, dim just give it your all a wedyn clapsio, So ond dwi'n meddwl dwi gynnau pen my head is screwed on. Ond hefyd mae bob dim yn newydd, so mae'n learning curve. Mae hynna'n hanner o battle, ynddi, bod chdi... Rhyw fath o gen eich ti syniad lle ti eisiau bod mewn hyn a hyn a beth lle.
Ond ti hefyd fatha, ti'n yn gwybod saan ti'n cychwyn. Ie. So dyna y risg o cychwyn busnes, really, da. Ie. Ti just, see how it goes. Be di fel y prosesa sy'n mynd i fewn i wneud y cynnyrch gwahanol ti efo? O, dwi'n siŵr bod yna proses gwahanol gyfer bob un, does? Ie, mae dyda fatha notepads. Nes i heina digitally gyd, so gan i Photoshop, gan i fi drawing tablet, so nes i just droio heina sydd ar y computer. A wedyn, fatha'r print tyn ôl i chdi'r un iechyd da. Mae hwnna di peintio a di sganio'r painting fewn. A adio'r sgwennu'n digidol wedyn. So mae wahanol i bob un, really. Ond fatha'r calendar, mae hwnna'n combination o'r ddau, lle lot o waith digidol, fatha. Neu bob un box. Fatha ar wahân, a wedyn just adio adder yn dipeintio, Ond dwi'n lyfio gweithio'n digidol, mae'n just, os ti'n neud beth yn wrong, fe di drwsio fo. A dwi'n meddwl dyna pan mae comisiynnau'n cael fi'n stressed, achos os ti'n neud o wrong, fe chdi ddechrau eto. Mae'r amser yna di mynd mewn ffordd. Oce. So, siarad am comisiynnau, o hynna yn lot o stress ar eich di, fel o'ch ti'n cael lot o pobl yn gofyn i neud gwaith ar gyfer chdi? Wel, especially blwyddyn dwytha, cos pan ti'n cychwyn allan, ti'n meddwl, ti'n misio dweud na i bethau, so ni'n cymryd lot o gomisiynnau ymlaen. A wedyn pan oedd y siop yn brysur hefyd, oedd yn anodd wneud y ddau. So, mis yma, really, dwi'n wneud y ffordd drwy comisiynnau fi, a wedyn dwi'n meddwl, that's it wedyn. Fydda dwi'n lyfio neud nhw, ond mae just... Gormod amser a falle hefyd. Ti'n meddwl, lle fysach chdi gallu neud mwy o cynnyrch dy hun, a allan gwerthu mwy hefyd. Dyna'r peth, cos os ti'n designio cynnyrch, dda mae di wneud, a dda ddim i gyd am bres, obviously, ond fe di werthu hwnna am flynyddoedd. A bod fi wrth y modd neu comisiynnau, mae'n one-off, mae'n stressful. Ti eisiau perfectio fo. Yn aml, ti'n mynd cael llwyth o bres, chos mae pobl ofn codi lot amdano nhw, so, So, chdi'n galw dy hyn yn perfectionist i ryw rhywbeth? 100%. Ti'n gorau bod wrth. Yn edrych sy'n gael enw chdi. Guilty. Enw chdi ydi, mae'n siŵr bod chdi'n cymryd mwy o lot o pride. Os ti yn rhedeg busnes, mae'n elfen o lle ti'n gorau bod, Ti'n y math, No. Hynna bod ys i ofyn y cwestiwn. Ond, mae'n quality da, ond dwi'n meddwl dyna pam dwi'n licio commissions, cos os ti'n neud o fe llaw, dyda bod fi'n neud, cos dwi'n neud fatha lot o cerddi mewn calligraphy pobl, cos ti'n sgwennu fatha 20 o lanes handwritten, a wedyn ti'n smudgio fo. Ti'n gorau cychwyn eto. A dwi'n lo chwith, so swn i'n smudgio bod dim. Ond, tyd, pan ti'n dweud bod chdi'n cael commission on i wneud o beth fatha hollol from scratch, da. Ydy o fatha, pan mae rhywun yn dweud bod nhw'n mynd i sgwennu can, bod nhw'n cael yr awen, lle. Os yna weithiau, ti'n teimlo fatha, it's just not happening heddiw, lle. Bendant. Loads. Ond dwi'n meddwl, dyna pam hefyd mae'n haws peidio cael commissions, cos os ti ddim yn teimlo'n greadigol, fe dwi'n gwneud pethau fatha admin, neu pacio orders, diolch yn creu. Loads. Dwi'n bod yn bingio lot o teli. Iawn, de. Ond mae pob cael dyddio fel yna. Definitely. Ti'n siarad bod off-topic fama o'n, de. Nes ti cychwyn blwyddyn dwytha, Ionawr blwyddyn dwytha. Pryd oedd y foment nes ti dweud, oh my god, fydra i neu hwn yn llawn amser rwan. Pryd nath o, fel hitio chdi, fel reality? O'n i efo job rhan amser o fatha mis Mawrth ella. Am 6 mis o'n i'n gweithio part-time. Efo Prifysgol Bangor. A wedyn, oedd job fi'n dod i ben, cos oedden nhw heb ddigon o waith i gadw fi an. A adag yna, o'n i'n stryglo i gadw fyny fo y ddau job anyway. Y ddwy job, y ddau job. So ni di gorau quitio anyway. Ond i fi, nes i dal i gadw income
o job fel bod na ddim 100% pwysau arno fi. A wedyn, pan o'n i yn stryglo i gadw fyny, ond oedd o'n lle da i gychwyn off wedyn. A mwy o amser o gynnu fi i roed i hwn wedyn, oedd o'n bildio'n ffastach eto. Ond na, oedd o'n scary bendan. Mae o'n dechrau yn Yndi, ffernol, mae o. So o'n i'n byw adra, ti'n mysio byw adra yn byth. Na. Ti'n meddwl fel... mae wedi mynd dan. O, ni efo. Tisio fi... Dyna ni styd, dyna ni styd. Ti'n meddwl pan o'ch ti'n studio yn coleg, o'ch ti roed yn meddwl, fysa chdi fama heddiw, o'ch ti'n gweld rhyw fath o, dim end goal, ond o'ch gennych chdi syniad lle o'ch ti eisiau mynd efo pethau, ta nath hyn ddod o'n un lle. Mae mond i dod really yn y blwyddyn dwytha. Cys dwi'n meddwl, ar ôl fi adael uni, o'n i'n trio meddwl, be fydra i wneud dwi'n, cys o'n i eisiau bod yn llwyddiannus, ac o'n i eisiau cael fatha niche. Ond am ryw reswm, o'n i'n convinced na yn illustration oedd hwnna. Fydra i'n disgrifio fatha mae'n weird, ond o'n i'n meddwl, mae rai fi ffendio be dwi'n dda am wneud dwi'n. Ond mwy o distance, mwy o odd jobs, fatha HR, eisiau gweithio mewn gwaith gofal, lot o bethau fel e. Oedden ni fi sylwi, hang on, fatha mae gen i fi thing fi. Bo fi just angen rhoi go iawn arni. Ond oedd o amser ddim yn iawn at y gynna. Dwi'n fatha, swn i byth lle dwi rwan. Dwi'n meddwl dwi'n fwy grown up. Dwi'n been there done that. Efo mynd allan, pethau. Mae just timing da wen. Dwi'n meddwl bod ti'n llwyddiannus iawn o'r beth ti wedi gwneud a yr effaith ti'n cael ar pobl, de. Siarad fod yn llwyddiannus, beth di'r pella wyt ti wedi gyrru un o cynnyrch chdi, fel mae rwy'n di prynu? Probably Australia. Dwi'n meddwl, that takes the cake. Wel, dwi'n gwybod os gen i fi teulu yn Australia, dwi'n gwybod drwy teulu fi oedd nhw wedi clywed amdano fi. Dwi'n gyrru spel i Ewrop a weithio America. Ond fatha llondaw dim loads. Mae rhan fwyaf bendant yn Gymru. Neu pobl Cymraeg sy'n byw yn Prydain. Wyt ti wedi meddwl am, mae yna cymunedau Cymraeg allan dros y byd, cymryd fel Patagonia. Fysa chdi meddwl neu cynnyrch fel sy'n specific o gyfer nhw, a wedyn ti'n expandio draw i fanna wedyn, mewn rhyw ffordd? Mae'n sydd, actually. Dwi'n meddwl, obviously, cos bod fi'n cychwyn allan, dwi kind of wedi bod yn treading water, dipyn bach. Dwi'n gobeithio fyddai dal yn neud hyn mewn 5 mlynedd. Dwi'n meddwl, ella ar y pwynt yna fyddai'n gwybod mwy am y dyfodol, ond na mae wedi bod yn nuts o blwyddyn. Mae'n siŵr bod chdi wedi dysgu lot drwy brofiad hefyd o mynd o rhan amser i wneud hwn fel dy brif swydd. Mae bendant yn fel leap of faith, dipyn bach. Ond nes i fatha, dwi'n gwybod lle nes i glywed am y cwrs o Facebook ta be. Ond basically, unrhyw help oedd ar gael, nes i apply amdano fo. Achos o'n i'n meddwl, well, it can't hurt. A dwi'n meddwl, tas o'n i heb neu hynna, swn i ddim lle dwi. A ti'n meddwl, o'ch chi efo interview, neu o'ch chi'n neud presentation o ryw fath fel talk, doedd, nos yn o blaen. Cyntaf fi. Hefo pwy o hwnna? Oedd o efo yr hwb menter a busnes Big Ideas Wales. Big Ideas Wales. Syniad am awr Cymru, dwi'n mixio rhwng. Sut maen nhw wedi helpu chdi? Ydyn nhw wedi rhoi cymorth i chdi fyd? Wel, peth ydi, munud ti'n cysylltu efo rhywun yn un o'r llefydd yma, mae gen ti un wedyn, gen ti berson fyddi di wastad gofyn unrhyw beth i, a os dyn nhw'n gwybod maen nhw'n nabod rhywun sydd. So massively, dwi'n llys gened ieuenctid iddyn nhw yn.
ers fatha wsos. Cynhyrchiadau. Mae lot bod yma. Ond, nes i wneud talk cyntaf fi, gan i'n really nervous, ond oedd o'n practice da cyn hwn. A sydd fath o, reaction ges di gan y pobl, gweld bod nhw chdi di mynd ar y siwrna yma, sydd o'n nhw hefo... Really dda, sti. Biti bod o ddim o'n person oedd dros Zoom. Ond, cos nes i gwaith gofal, dwi'n licio helpu pobl, a yr un fath o'r iechyd meddwl, dwi'n meddwl, os fe drai fod yn rhyw fath o mentor o'n, swn i'n really licio yna. Fatha, just rhoi cyngor. Ond hefyd, fatha, later down the line, pan dwi'n, fwy knowledgeable ella. A siarad am rhoi cyngor a bod dim fel yna. Wyt ti wedi cael lot o pobl, dwi'n meddwl, eich da ni wedi twtsiad ar efo'n barod, ond wyt ti wedi cael lot o pobl yn gofyn cwestiynau i chdi fel sut nes ti fynd ymlaen i cychwyn y cwmni oherwydd maen nhw eisiau gwneud yr un peth? Wyt ti'n ofalus efo pa cyngor ti'n rhoi iddyn nhw? Mewn rhyw ffordd? Y syniadau felly ydy? Wel, ti'n gwybod beth, os ti rhywun yn gofyn rhywbeth fi, neu beth peidio rhoi ateb. Fatha mae rei pobl yn protective, ynddi? Yndi. Ond mae yna bethau fatha swn i'n licio sy pobl di deitha fi. Hyd yn oed efo illustration, fatha pan o'n i'n dechrau'n uni, o'n i methu wneud digital illustration o gwbl. A o'n i'n meddwl oedd pobl yn droi o fyllgodan, fatha computer mouse. So, ar ôl cael un project, o'n i'n sylwi, oh my god, mae pob gymaint gwell na fi. A nes i sylwi sut i wneud digital illustration, ond os ti'n gwybod, ti'n gwybod. A os ti'n gofyn, So dwi bendant yn well am ofyn os oes yna bethau dwi'n gwybod. Ond na, dwi'n cael lot o bobl, cwmnïau bach yn gofyn fi, just tips bach. Pobl sydd eisiau cychwyn gwerthu'r Etsy, pethau fel e. Cos dwi wedi gwneud reit dda, fatha gen fi 300 yn dilyn fi ar Instagram blwyddyn yn ôl. A gen i 5,300 so... A be am Facebook? Mae Facebook gen i 10,300. So diolch beth. Ti ar TikTok? Dwi ddim ar TikTok. Na, dwi'n meddwl eich fysa hwnna yn ffordd dda. Ti'n meddwl fel rhoi behind the scenes o'r beth yma. Ti'n meddwl am hynna? Ti'n gwybod be, mae ar y rhestr. A Reels hefyd. Instagram Reels. Dwi'n eisiau bod yn un o'r bobl yna sydd, na, dwi'n mynd all. Dwi'n eisiau cadw fyny. Dwi'n siŵr bod chdi'n gorau hefyd, ti'n gorau lasu a ti'n gorau cadw'r ben pethau. Ond bendant Instagram, cos mae gwaith fi'n weledol yndi. Yndi. Ond na rai fi. Ti'n gwybod, mae'r rhestr just yn endless. Yndi. To do, ond... dwi'n meddwl drwy manager gwaith fi'n well neu gael rownd i pethau fel e. Mae'n siŵr bod o'r rei braf i chdi am bod chdi, fel ti'n dweud, one-man band, bod chdi'n gallu fatha... Pa bynnag syniad ti'n gael, wel, ti'n mynd gorau disgwyl approval gen neb i wneud o, chdi ydi. So mae'n siŵr bod o'r rei braf o ran hefyd am bod chdi'n gwneud gwaith mor greadigol, bod chdi'n gallu just fatha... Neu beth isio. Dyna pam dwi'n neud o, really. Cos, fatha mae yna freelance illustrators, pobl fel e, a maen nhw'n cael briefs, a gorau llenwi brief, ond dim bod fi'n stubborn, ond sa hynna just ddim yn... Fatha, dwi'n mor particular, just neud beth dwi'n fancy, a dyna pam, really, mae gweithio fi fy hyn yn gweithio. Achos, efo briefs, falle mae'n gallu tynnu'r elfen greadigol allan o fo mewn ffordd, ydy. Wyt ti roed i teimlo fatha bod chdi wedi cael comisiwn mor drwm o ran y brief, neu beth, bod chdi'n di gorau fatha, bod chdi ddim wedi mwynhau gymaint a fysa chdi licio neu beth dy hun mewn ffordd. Do, dwi wedi gwneud un prosiect, na i'n dweud bod o. Na. Oedd e, blwyddyn dwytha, oedd o'n just, o'n i'n meddwl, so ni'n gallu gwneud job o'n dda honni. A yn diwedd, oedd e just yn gymaint o waith, a nes i mo'n codi 300. Whereas, nath o gymryd dros wsos i fi, loads o amser. A wedyn, oedd angen newid ar ôl hynna, so... Ond dwi'n meddwl, oedd y person ddim yn disgwyl sa fo'n ddrytach, ti'n gwybod? Fatha, oedd hi ddim yn fodlon talu
actual pris dylsa fi gynnig. So ni fatha, mae'n oce, na i dod o pris fi lawr. Fatha dwi'n gwybod o ellwen. Dyna pryd mae fatha bod yn perfectionist ella yn taro'n erbyn fatha briefs o beth. Achos mae'n siŵr bod ni'n gorau cyrra pwynt lle ti fatha gad o wan ti fe mae'n iawn. Wel, fatha yn uni o'n i'n lyfio briefs. O'n i ddim bod fi'n weird, ond o'n i'n cymryd approaches ffynnu i pethau. Gynnu fi llyfrau fyny. Nes i final handing fi neu ddangos ni chi wedyn. Llyfr, fatha short stories dyn nhw. Wooing for amateurs dyn nhw un. So, a step-by-step guide to getting the girl. So, fatha tips i gael yr hogia'n ydi o. Ond tips fatha crap. Fatha stand outside her window until she notices you. Boombox. O, ddysio mom rei, fatha make her a charm bracelet from your used floss. Fatha, really weird, ond fatha quirky. So dwi'n bendant eisiau gwneud mwy o pethau fatha creadigol fel ddim just, Cos ti'n cael hwyl efo fyd, dyna sy'n bwysig. Mae'n siŵr bod o'n dangos yn dy waith di pan ti'n actually enjoyo gwneud o. Ond mae uni fatha, mae'n rhoi chdi yn y sefyllfa yna lle ti'n gorau wneud o. Na, Mae'n ddangos chi wedyn. Dwi'n chwaen. Dwi'n go hwnna. Mae'n anodd ti'n gwrando. Mae Sorry Tale, mae hwnna'n llyfr bach eraill. Am dyn John, fatha, da'n ôl e. Cytad. Sad hefyd, Dwi'n gwybod sgyn i amser am hyn. Go for it. So mae'n deud, hi, this is John. John's mum lied when she said she'd be right back. He wanted to drive a train, but his father said he was being too ambitious. Mae mor random. He got a pair of shoes at a bargain price, even though they were 2 sizes too small. Just tragic, Yeah. The Great Tits book wasn't quite what he'd expected. John spends Sunday nights deleting his internet history. John Dre. Cradur. A wedyn yn diwedd, that was John, sorry, am ymarw. Ti'n fewn ar briliant, Ti di gwerthu yna? Na? Swn i'n brynu fo, da? Ffon llaw, Ond dwi eisiau gwneud mwy o pethau fel fatha quirky Gymraeg. O, mae hynna'n briliant. So fo'n cymryd loads mwy o waith i chdi fatha printio llyfr, fatha efo pages gymaint o hynna. Cos mae calendar yn lot o pages o bethau hefyd. Ond fatha o ran y broses actually fatha cynhyrchydd wedyn ar ôl chdi neud o. Siw bod hwnna'n mynd i fod yn rhywbeth long-winded. Dwi actually'n outsourcio printio fi gyd. Right, okay. Ar y funud, dwi'n cael cwmni printio i printio bob dim. Cool. So, efo'r calendars, then si werthu bron i fil, dwi'n meddwl. Oh my god. So, sa printio hwnna fy hun, sa'n cymryd gymaint o amser. Ella yn y dyfodol, swn i'n hairio rwy'n just i printio pethau. Ond gyda fi'n syniad. Faint oes y machine mawr i wneud calendars fel yna yn costio? Ydy o'n rhywbeth mawr? Sa fo'n costio lot one-off. Dwi'n dispio fewn fo, really. Nes i actually meddwl sy'n dda cael pryfed gwaith yn rhywle printio, ond dwi'n gwybod sa'ch ti'n cael achos ti am cymryd busnes off yn wyt. Ond dwi'n cael bob dim di printio gyn gwmni achos mae'r pris yn rili rhesymol. Wedyn dwi jyst yn accountio am y pris yn y pris costio. Fatha pan da ni'n bragdu mona pethefnos yn ôl. Oedden nhw'n dweud nisio bobl yn dod i fewn i canio fo. Cyn nhw literally just fatha'n ganol o bragdu setio ni 2 fawr a wedyn just pawb fatha all hands on deck. A fi rhaid ma'n mynd mwy stressful na. Fatha just rhywun dod fewn i cwmni chdi a just fatha just smasho pethau allan a mynd. Dwi'n meddwl swn i just mor stressed out. Dwi'n meddwl ma'n nhw'n neud o chwarae teg yn nhw. Ond dyna pam ti'n talu nhw i neud da. Mae'n wir. Ti'n cael eistedd nôl wedyn, dweud. Mae'n tynnu straen ydi o'n chdi mewn ffordd. Na, dwi
Dwi'n ofyn outsourcio, dwi'n meddwl. Na. Dwi'n meddwl ti goro i ryw radda, o'r fel, fysa'r workload jyst yn Ridiculous. fysa. Mi fysa. Fydda sa'ch chi'n gorau wneud yr 1000 o calendars na, printio nhw gyd dy hun. Baintio nhw gyd. Ond wedyn gorau wneud cynnyrch eraill fyd, yr amser hefyd, A dim printio di specialism fi, so os wbath mae quality'n well. Drwy dalu amdano nhw, da. A ti'n meddwl, siarad am prisia bod i'n wanna, ti'n dibyn bach yn, wyt ti'n edrych ar, cwmniad eraill sydd yn neud yr un peth a chdi, ti'n meddwl i cymharu o faint fydra i rhoi fel y retail price ar hwn, eich? Bendant. Mae hynna, fy'n prisio di bod yn rhywbeth dwi wedi gorau dysgu am, cos mae'n anodd gwybod yn di. A achos bod fi'n talu am printio, mae hwnna'n... rhywbeth i symud. Mae'n haws i fi weithio allan cost rhywbeth. Achos dwi'n tynnu'r cost printio. Neu fatha manufacturer o hwnna. Siwr bod dysgu prisio yn rhywbeth fatha... Mae'n fwy na ben bol fel o, just literally llech y pris o rhywbeth ydy. Achos fatha, ti'n gorau cyrraedd pwynt lle ti'n gwybod allu di a faint ti'n teimlo bod dy waith di werth. A wedyn ti'n gorau cymryd fan i account, obviously, yr dynyddiau sydd wedi cael ei wneud o a pethau fel ar gwaith llafur mewn ffordd. Dwi'n siŵr bod, mae'n beth mwy na rhywun yn feddwl yn di, achos fatha, dwi'm yn gwybod sydd wedi brisio'n byd, Dwi'm yn gwybod, fatha, dyda sy rhywun yn, er enghraifft wan, gwasanaeth gwneud podcast i rhywun. Sut wyt ti'n rhoi pris ar fatha hyn? Wel, mae fel eich ti'n dweud, ti'n sbio o gwmpas be mae pob arall yn neud. Ti'n gallu chargio fesul awr. Ond ar ddiwedd y dydd, ti'n eisiau bod yn stryglo am bres. Mae hynna'n rhywbeth dwi wedi gorfod dysgu. Cos o'n i'n arfer fatha peidio chargio digon am comisiynau. Ond ti'n mwynhau o wedyn, cos ti'n meddwl, wel, pam dwi'n neud hyn? Beth i pwynt. Cos mae'n fwy o stress na beth ti'n gael ohono fe. Ond na, dwi wedi dysgu lot. O'n i'n gwerthu calendars A3, fatha calendars teulu. A just amlen hynna'n 70p fi, so ddryd. So mae pethau fel ti'n tynnu allan o cost gwerthu nhw. So o'n i'n chargio 20 quid am gwerthu nhw. So mae percentage o hwnna'n cost printio nhw sydd yn eitha uchel. Cost, fatha, gen fi tissue paper special, sy'n 30p a sheet o beth fel e. So mae'n adio fyny da. Gen i fatha personalised stickers. Dwi'n rhoi nhw ar yr amlen a ballu. A cost actual postio oedd o'n £3.50 cos o'n small parcel, so mae pethau'n adio fyny da. Ond os ti ddim yn ei profit, some point nag oes. Dy'r busnes yn mynd i'r edag yna. Cos mae amser designio fo, ond hefyd pacio fo fatha, a ti isio wneud yn oce ar ôl hynna. Dwi'n mwydr o'n. Ond siarad am yr packaging a bod i'n fan'na, o'ch ti'n meddwl am y packaging reit yn cychwyn y busnes, fel, mae hwn gorau bod, o'r yma, bod i'n lliwgar, mae'n eye-catching yn tydi. Aesthetically pleasing. Oedd y packaging gorau bod union yr un peth, o'ch ti'n meddwl, reit o'r cychwyn? Oedd logo fi da, wel, funny story. Nes i kind of trio cychwyn fatha blwyddyn hanner yn ôl, ac o'n i eisiau fatha peidio eisiau enw fi. So nes i alw'r busnes yn Nionyn. So nes i gael website, nionyn.com, pob dim fel e. A dyn, ar ôl dipyn nes i sylwi, fatha, mae'n air really anodd i ddeud, especially os ti'n yn Gymraeg, Nionyn. So, anyway, ar ôl hynna, eventually, nes i newid branding fi gyd, just Heledd Owen, darlunio, illustration. A yr unig beth sydd wedi sticio really di logo fi, so gen fi stickers efo logo fi ar, a wedyn mae packaging arall dwi'n newid reit aml, sydd yn un o perks ti'n gallu neud. Wyt ti'n newid o i cynhyrch gwahanol? Na,
Wel, dwi'n rapio bob dim mewn papur tissue da, Ie. pan dwi'n postio fo. Ie. A mae stickers fi newid lot, so oedd gyda fi stickers bach efo siapio yn nhw. Ie. Gyda fi un petriol sy'n dweud rhywbeth neis sy'n mynd ar y ffrant. Ie. Mae bobl jyst yn licio fatha, dwi'n rhoi fatha un o hein, fatha postcard bach efo wefan fi a nodyn bach. Dwi'n sgwennu. Diolch a bach, ie. Ie, fatha handwritten note. So nes ti sgwennu 1000 o nodiadau? O, dwi wedi sgwennu 1000. Oh my gosh. Llawch di'n brifo ar fynd i weld. O na, dwi'n professional. Ie. Fatha, to, y personal touches man, sy'n... Mae gyd yn adio fyny dydy, at y brand ac at y personoliaeth y brand. A os chdi'n gallu dweud mae'n cost, cost ti ddim angen, ond mae'n adio'r overall. Ie, in the long run, fatha mynd werth o dydy. A dwi'n licio newid pethau fatha cael ei ryddu di just neu be bynnag dwi eisiau da. T'mo, oherwydd bod y packaging yn neis a bod hwnna, ti wedi cael pobl, fel, beth gael fo, unpacking videos a bod hwnna. Unboxings. Unboxing, dwi bod tro'n unpacking am rhywun. Ie, ti dweud a few times on it. Unboxing, ie. Unboxing. Ydy pobl di wneud unboxing, fel fideos bach ar Instagram a felly a tagio chdi. Ambell un, do. Smart. Dwi dal eisiau level up efo packaging fi. Oes? Mewn pa ffordd? Wel, cos stickers gyda fi, fatha jom actually ar yr boxes o balli. So dwi'n meddwl, next level, illa fatha, dwi'n lyfio foiling, ti'n gwybod pan mae'n shiny. Ie. Next level di yna, lawr y lein, just bob dim yn branded, ie. Cool. Oherwydd ti'n meddwl, pryd mae'n mynd trwy post o fod hwnna, dwi'n meddwl. Ti'n meddwl, mae'n garantio cymaru i just rhywbeth, ti'n meddwl, brown, de. Ie. Ti'n meddwl, Mae'n siŵr chdi'n poeni pan ti'n rhaid gymaint o ymdrech fewn i dy packaging o falle, o sut mae'n cael ei handlo rhwng chdi a'r person mewn ffordd, ydy? Wel, mae hynna'n un peth dwi bod meddwl am, actually, cos dwi byth yn gweld stad y parsel yn cyrraedd. Yn y diwedd, ond dyna pan mae'n bwysig packageo fe'n iawn, da. Ie. Ond, mae packaging fi gyd yn eco, fatha, mae tissue paper fi'n biodegradable bob dim, so... A be am y stickers, dwi'n meddwl ti'n gael biodegradable stickers hefyd o'n dwt. Ie. Stickers ydw ryd, ynddi? O'n i'n busnesydd yn sy'n blaen, dwi'n rhaid o'n i'n brynu stickers. Dwi'n gysio brynu pethau mwyn brynu nhw, dwi'n meddwl, ond mae'n rili dryd. Y mwyaf ti'n brynudd o'r hatag, ond mae'n cost extra, ond mae'n ei gwaniaeth, da. Yndi. So, personal touch na mewn ffordd. Ie, ond dyna'r un o'r perks. Gyda fi pot busnes wan, ond pan o'n i'n cychwyn a gyda fi ddim. So ti'n gorau prynu llai ar pris uwch dwt yn y dechrau. Reit, oce, dwi'n dalbys fel. Ond rwan, fedrai bulk buy-on bach mwy. Wedi fod mwy lenient mewn ffordd efo fatha be ti'n budgetio ar a falle. Dwi'n mynd really budgetio. Ti'n siarad am eco-friendly a bod i fel na wan yn de, efo'r amgylchedd. Dwi'n gweld bod ar rhai cardiau ti hefo y byd a bod fel na ar efo. Ti gorau bod fel na wan, mae'n siŵr dyddiau yma, i sefyll allan mewn rhyw ffordd hefyd. A hefyd, ti dim ond bod chdi'n gwneud gwahaniaeth, da. Ti'n apelio i marchnad arall y fanna hefyd, eich? I fi oedd o'n no-brainer. Dwi'n meddwl, mae rhoi print mewn darn o blastig sy'n mynd i gael ei daflu. Dwi just ddim yn ei sens. Na. So, rhywun fath efo plastig. So ni'n gallu rhoi notepads fi mewn plastig, ond some point nag oes. A mae gen i fi sleeves plastig i print, so mae hynna hefyd yn biodegradable. O hyd yn oed os di bobl ddim yn rhoi nhw'n compost, just yn rhoi nhw'n y bin, mae dal am ddiflannu'n ffastach. Ond na, oedd hynna'n no-brainer i fi, really. Yn ddiweddar, o'ch di ar heno, oedd? Oedd? Sut dath hwnna? Ni'n nervous. Oedd? Ni'n sôn am calendars fi. Ond oedd Adam yn yr ardd, mae o'r Instagram yn garddio lot. Oedd gen i fo calendar hefyd. Oedd yna'n sbio'r busnesau bach calendars.
Ie. Dwi'n trio neud mwy o bethau fatha cyhoeddus. Just achos dwi eisiau gwella yn neud o. Cos dwi'n cael nerfus, mae pob yn dweud. Ond di, definitely. Ac oedd dwi'n nerfus ar gyfer heddiw, de. A fi. Mae pob ddo, ond os di rhywun yn dweud bod nhw ddim, then either maen nhw di arfer neu maen nhw di galydd. Oedd Tara Bethan dweud ar dewr, nath i dweud, y reswm ti'n mynd yn nerfus ydy achos bod gennych chi och am beth ti'n neud, it's just because we care. Si'n ond rhan, si'n wow. O wir da, yndi? Yndi, mae o. Fatha twytha, da ni di mynd fatha, ti eisiau mynd yn fwy gyffyrddus, fwy ti'n gwneud beth to ddol. Ie, dwi wedi bod yn deud i bethau fatha blwyddyn yn ôl allas o'n i heb. Ond achos bod fi eisiau gwella. A obviously dwi'n gwybod bod fi yn chatty, dwi'n hyderus yn brand fi. Dwi ddim ofn y siarad, just yr build-up ydw cyn da. Ti'n poeni ydw i'n mynd i ffleicio neu. Ond dwi'n neud spel o beth ond o fyny hefyd. Dwi'n neud pwt i Prynawn Da wsos nesaf. Dwi'n neud workshop gyntaf fi. So fatha gweithdy plant i ti pob. Mae'n rhywbeth dwi eisiau mynd fewn i, dwi'n meddwl. Mae'n ffordd da i expandio ar, ddim cynnyrch, ond wedyn fel... Expertise. Ti'n dangos, ella blynyddoedd yn ôl oedd pobl yn dweud, mae'n gallu gwneud llawer y pres o neu lluniau bod dim o'na, ond mae'r byd i newid yn... Completely. Ti'n gallu gwneud pres allan o rhywbeth, dwyt? Ella bod hynna'n hyderus i pobl sydd isio wneud, fel artist. Mae'n siŵr bod o'n hyderus bod chdi yn wneud yr workshops a bod yn hwnna. So, be fych chi'n gwneud yn y workshops, wyt ti wedi gwneud plan a falle ar gyfer o? Do, wel, i teuluoedd mae o, so bach gwahanol i beth dwi'n neud, ond dwi'n neud bach o book binding. Ond fatha'r llyfrau yma, nes i angos chi blaen, fatha i final project, nes i bindio hynna fy hun. So, just neud sketchbooks bach, llwybyr. Cute. Mae pobl yn cael gweld chdi yn datblygu efo'r brand hefyd, ydy. Mae wrth i chdi neud pethau fwy gyhoeddus. Mae'n di dangos ys penod cyntaf ni, da ni di mynd yn fwy hyderus o fwy cyffyrddus yn beth da ni'n neud. Mae'n siŵr bod yr un peth efo chdi bod bob cyfweliad a bob beth bynnag ti'n neud yn gyhoeddus. Bod chdi'n mynd gwella. Ie, bendant. Ond, mae'n elfen fatha sa chdi'n dyfarus sa chdi ddim. Ond dwi ddim eisiau bod yn berson sy'n dynau bethau. Achos bod fi really anxious. So, Gwych. Oes na wbeth ti eisiau plygio? Gynna fi leak yn to, da. Hwna di'r plug gorau. Sorry. You win. Awful. Na, just cadw'ch golwg ar socials fi. Wefan newydd yn ddian a lot o beth exciting i ddod. So dwi ar heleddowen.co.uk ar Instagram. A dyna di fy wefan fi hefyd. So, Great. A 3 gair i'r cynhyrchiadfa os maen nhw eisiau cychwyn busnes newydd. 3 gair. 3 gair? Mae'n really tough, sti. Brawddeg. Gyd roi mewn brawddeg. 3 gair yn impossible. Ti'n gwybod? Os ni'n deud, go for it. Go for it. Well played. Diolch gael yn Heledd. Diolch i chi. Diolch yn dod yma i mwydro chdi o holi chdi dwll. Felly dyna ni am bennod arall o Meindia dy Fusnes. Checiwch allan socials ni a socials Heledd. Ac nw'n i weld chi fian.